servisem imperante pecuniae. Tota provincia exigebantur multa praeterea, generati nata avaritia nescocibantur. In capita singula servorum ac liberum tributum imponebatur columnaria frumentum, tormenta vecturae imperebantur. Quis modo rei nomen reperi poterat? Hoc satis esse ad cogendas pecunias videbatur, non solum urbibus saepe nevicis castellique singulis cum imperio praefiendebantur, quae honorum quia acerbi sequidilis me qui fecerat, inspire civis optimus habebatur. Erat plena lictorum in imperium provincia, differta praeferis atque sartoribus